Так, вроде все работает. Только окон открыто лишних. Ой, ну как всегда, начинаю стрим, начинаю копаться и закрывать всякие окна лишние. Ладно. Все равно пока никого нет. А, есть кто-то. О, доброго вечера. Ой. Сейчас я закрою всякие лишние вещи. Так. Так, как всегда. Так. Пам-пам-пам. Все. Ну что, буду продолжать мучиться. Так, все. Все настроила, все включила. Панель управления. Да, все пошло, все поехало. Сейчас панель управления обновлю и поедем. Конечно, игра сейчас очень сложно, с учетом того, что я играю в оконном режиме, и окно почему-то светленькое, и очень рамки раздражают, но продолжим. Главное первую перетерпеть. Пишет, что только у нее такие проблемы. Угу. Так. Посмотрим по журналу. Угу. Угу. Хорошо. Допустим. Так все топочут, кошмар какой-то. И я в этой дурацкой броне. Как она мне нравится. В кавычках. Чего это? That guy's up to something. What guy? The one over by the keeper. What? Oh, no, I wasn't. Never mind. Yes, is there something you want? Why are you so interested in the Наедем. keepers? Keepers? I've got no interest in the keep. Don't get coy. I know what I saw. Блин, yeah. какая она. I'm not so sure I Резвая. should be talking to you about this. Так. Всем привет, кто подтягивается. We're just talking. Is there something wrong with that? No. I guess it wouldn't hurt to tell you. I'm using a small scanner to gather readings on the keepers. So far I've had mixed results. I find it difficult to get near the creatures. Why were you being so secretive about it, though? Будем Well, продолжать наезжать. technically we're not supposed to disturb the keepers. I don't really think my scanning disturbs them, but the authorities might disagree. I'd like to do it more openly, but it's not really worth getting arrested over. Попробуем ему помочь, I can но help you out. I'm not worried всем, about the кому я authorities. помогала, I don't обычно even know who you are. страдают. I'm Commander Допустим. Shepard with the Alliance military. Именно так. Well, I suppose I could use the help. You'll need this. It's the scanning device I developed. Activate it Хорошо. each time you see a keeper. All collected data will automatically upload to my database. I'll even send a few credits your way for each unique scan. Да ладно. Это хорошо. What are you doing with the data once you've scanned it? Trying to learn whatever I can about the keepers. We see them working everywhere, yet we know so little about them. I'm a scientist. I want to know what makes them tick. What are you doing with the data once you've scanned it? Trying to learn whatever I can about the keepers. We see them working everywhere, yet we know so little about them. I'm a scientist. I want to know what makes Зачем them ты tick. это написал? Кость. Ну опять и чиново стримишь, это обидно. Ладно. I should get going then. Yes, I have much work myself.
So long, and good luck with the scanning. Очень смешно. Очень. Попробуем. Мне дали денег, это хорошо. Так, где там тот чувак был? Посмотрим. Опять. Мне кажется, что я сканирую чуваков, и мне потом это аукнется. Ну, блин, мне дают за это деньги. Чё б не посканировать? Чё это? Это этот. Так, где тут еще эта сопля была? Зеленая. Так. Сейчас везде походим, поищем чуваков. Ой-ой-ой-ой, это опасно. Спрятались от меня. Не хотят, чтобы я их сканировала. Сейчас я буду везде их искать. Сканировать. А чё бы не сканировать-то, если деньги за это дают? А у меня с этим очень плохо сейчас. Потому что я же командир Шепард, Меня же никто не любит. Ну, потому что на мне идиотская броня, наверное, в этом дело. Сейчас будем лазать здесь везде, искать чуваков и... Ну, пожалуйста. Открой дверь. Какой уродский, просто кошмарный. Музяка интересная. Блин, там у меня еще пушка так некрасиво у всех. Но у меня как-то отвратительно выглядит. Ужас. Я потом там еще... Я туда еще поднимусь. Я хочу пока погулять. В какой-то веке на той локацию слишком долго. Он тыкает. Блин, я не на тебя нажала, женщина. Блин, мне на козявку надо было нажать. Behind me is the spectacular relay monument, a scale model representation of a Prothean mass relay. To your left is one of the keepers, the enigmatic caretakers of the Citadel, working on a control panel. You may see keepers involved in various tasks throughout all levels of the Citadel. We ask that you do not interfere with them in any way. The keepers are essential to the smooth operation of the Citadel. Obstructing their daily work will result in harsh penalties, including incarceration and rehabilitation. Допустим. I'd like to know more about the keepers. Little is known about these peaceful servants of the Citadel, though they are essential to the operation and maintenance of the entire station. Но вы их видели, они мутные Citadel какие-то. regulations protect the keepers against interference during the performance of their tasks. Failure to comply will result in harsh penalties. Keepers can be seen in all sections of the Citadel, but are typically found in and around the tower. Any particular reason there are so many keepers in this area? The keepers do not communicate with other species. It is assumed, however, that the tower houses the Citadel's primary control systems. Many of the station's systems, such as navigation and life support, function automatically. It is believed the keepers operate those systems from inside the tower's inaccessible core. The keepers also make frequent appearances in the council chamber itself, though they appear to be just passing through on their way to some other destination. Приветик. По-моему, вот. Tell me more about the relay monument. Discovered by the Asari who first arrived at the Citadel, the relay monument is one of the station's most interesting and controversial features. What is the meaning behind this striking piece of art?
Is it a tribute to Prothean vanity? A reminder of their conquest of the galaxy through mass relay technology? Or perhaps it is a symbol of unity, a Prothean acknowledgement that the relays would eventually lead other species here to the Citadel. No one can say for sure, making the relay monument a favorite topic of discussion among academics and scholars. Все. That's all for now. Thank you for using Avina. Надо сканировать зеленого. Здравствуй, зеленый. Привет, чатик. Please do not disturb the keepers. Какое платьишко. Прикольно. Или вернуться с того просканировать. Я, по-моему, не просканировал. Сейчас я вернусь. Там был еще третий чувак. Сейчас я его просканирую. Кот спит. Кот отдыхает. Но маленький еще. Поэтому он спит все время. Хотя это не точно. Он может... Нет, спит. Many colonial proposals are on hold until backers have some reassurance that human colonies will be adequately protected. Очень долгий лифт. А что если игра подвиснет, например, и ты вечно будешь спускаться или подниматься на этом лифте? А мне же потом спускаться, я чувака забыл просканировать, по-моему, все-таки одного. Они мне денежку за это дадут. Сначала хотел направо побежать, но потом... Какие-то стрёмные женщины ходят. Опять этот чувак сидит. Или я его просканировала, я не помню. По-моему, нет. Здесь трое вроде. Так, с этой стороны никого. Здесь было трое. Одного я сканировала, вон того. По-моему, с той стороны еще чувак был. А, вон он, да, я вокруг него в прошлый раз крутилась. Я про него вспомнила. Я его просканирую, чтобы потом проблем не было. 30 рублей дали. 30 рублей это хорошо. И опять на лифт. Да. Не, ну там шкерится так, прячется. Работу работает. Не мудрено его искать. А больше всего меня раздражает белая рамка по окну. Немножечко атмосфера теряется игры. Проблема опять коммуникора. С учетом теперешнего интернета. A Solarian excavation team has run into an unexpected problem after unearthing a Prothean dig site. От новостей никуда не спрячешься. Claiming that artifacts of the enkindlers, as the Hanar call them, should not be disturbed. The excavation team has appealed to Hanar representatives on the Citadel to reach a diplomatic solution. Ну давай уже лифтик, ну давай спускайся, пожалуйста. Пущайте меня. Пущайте. Так. Я вспомнила, что надо сохраниться. Так, здесь чуваков не наблюдаю. Она сказала, что их тут много. Так. Хочу и беспокою. Хочу вообще здесь просто массакр устрою. Сейчас момент. Пока я его вижу. Здравствуйте. 30 рублей, спасибо. Так, что тут? Интересно. That
Hanar refuses to listen to reason. Why can't it act in an orderly and lawful manner? В чем проблема? Are there laws being broken here? I am not unreasonable. The Hanar is free to spew its nonsense once it purchases an evangelical permit. So if the Hanar gets a permit, it's allowed to preach? No. Registered evangelicals must follow regulations. There are specific areas where preaching is legal. Failure to follow the regulations results in the forfeiture of the license. What's the purpose behind the evangelical permits? Forcing religious evangelicals to register for a permit weeds out undesirables. It keeps the area safe. The Citadel is too important to become a battleground for a religious war. Why don't you just arrest the Hanar? I could arrest the jelly, but my superior has requested that I find a solution that does not anger the Hanar. Надо The Hanar поговорить тогда. become vocal when they feel their religious beliefs are being suppressed. О, я сейчас, если поговорю, тут просто религиозный скандал будет. I have argued with the stubborn jelly all afternoon. You are certainly welcome to try. Оу, оу. Здравствуйте. Do you desire to learn of the Enkindlers? Or has the Honorable CSEC officer enlisted assistance? В чем What's going on проблема? here? The CSEC officer requests that this one purchase an evangelical permit to spread the truth of the Enkindlers. Let me talk to the CSEC officer. Perhaps I can explain the situation. This one would be most grateful for the assistance. Any progress with that Hanar? I think you should let the Hanar preach in the Presidium. The Presidium is a place of culture and respect. It should not be filled with zealots shouting their idiocy. Но он же не Why should the фанатик, jellies он get же special медузка. treatment? Every other species understands and obeys the Он laws. же веселая медузка. Боёк не помогу. If I purchased the evangelical permit myself, would that take care of things? As long as it stays in approved areas once it has the permit, yes. That would solve the issue for me. У меня есть вообще деньги. If I purchased the evangelical permit myself, would that take care of things? А где As long as it купить-то? stays in approved Блин, а areas где once его it has the купить? Давай permit, его куплю. yes. That would solve the issue for me. I'll be back. Пусть медузка I don't всех care what you have to do. Just get rid of that Hanar. свою религию медузочью. Так, Has the CSEC officer been assuaged? ладно. Допустим. Is this really how you want to represent the Enkindlers? The truth of the Enkindlers must be made known. They gave the Hanar language and gave the universe the mass relays. This one only wishes to spread the truth to any who will listen. There is no intent to cause trouble. What if I purchase the evangelical permit for you? Finances are only a partial limitation. This one does not believe that one should pay in order to speak the truth. However, this one also does not possess the 150 credits necessary to purchase the permit. Допустим. $150 credits. This should cover you. This is a most appreciated action. You are not of the Hanar, but you wish to help spread the truth of the Enkindlers.
Ну как я могу медузке This не one will помочь, not когда... cause any further trouble for the CSEC officer. This one offers its thanks. Ничего. И сколько у меня денег осталось? У меня нормально денег осталось. Кстати. Так. Проповедник. Надо с этим поговорить. Чувак. I see the Hanar is left. Thank you. Happy to help. Here, for your assistance in this matter. Now, if you'll excuse me, I should report to my superiors. Отлично. Все рады. Так. Стоп. Где-то зеленые там чуваки бродят, ходят. Допустим. Сходим, поищем хранителя. Это здесь что? Что это? Угу. Понятно, это указатель. Угу. Посольский зал. Сходим туда. Ха-ха-ха. Ну а чё это вы никак не реагируете-то? Не, к лифту я не хочу. Хочу просто гулять. Хоть так в самоизоляции погулять в деревья. Не. Ну что, хранителей нет? Подожди, по-моему, я здесь... нет, я здесь не была. Или была? Была. А хранителей тут нет? Я была тут давно. Привет, крысобой. Так, котяра спит. На него сегодня опять наехали немножечко. Страдает. Я вот сейчас ищу зеленых чуваков. Местность осматриваю заодно. Так. Ну, как? Так. Спасибо. Сейчас возьму штуки. Where there was only ignorance, the enkindlers gave wisdom. Where there was only silence, О, the Господи, enkindlers зачем я gave the заплатил gift of speech. 150 рублей, чтобы он такую This very нудятину station принес? is the work of the enkindlers. Their gift to all. Сейчас по кругу буду бегать. Блин, что-то ни одного хранителя не вижу. Ну, я вижу медузку. Магазин. Ah, human. This one is greatly pleased to see you here in my decadent emporium. Who are you? This one's face name is Delaninder, though many in this place simply refer to it as Delan. Please take time to examine the fine goods it has for purchase, all of great worth. Допустим. Why do you refer to yourself as this one and it? For the same reason that humans are so inquisitive. It is part of our culture. Окей. Specifically, Hanar Хороший only ответ. refer to themselves in the first person with family or intimates. And we rarely do so with other species. It is just our way. What exactly Допустим. do you sell? Only the finest and most luxurious items that credits can buy.
This one is able to procure almost any item the human would desire, for a price. Спорю, у тебя нет naturally. вибрирующей утки для кота, которую мне не выслали в зоомагазине. Who are you? This one's face name is Delaninder, though many in this place simply refer to it as Delan. Please take time to examine the fine goods it has for purchase, all of great worth. Давай посмотрим, что у тебя есть. Show me your items. Oh, this one is pleased to do so. Давай, быстрее. You will not be disappointed. Допустим. Так, на тему брони. Я бы какую-нибудь броню себе, конечно, бы купила, но не такую дорогую. Ладно, чувак, ты азбука вкуса в старые добрые времена. Но не сейчас. О, зеленый. Зеленый. Так, ладно, я туда не пойду. Кроган. Welcome to Presidium Tourism Terminal 3. Here in the Blah, blah, blah. financial district, a number of businesses offer various goods and services to their exclusive clientele. The statue you see before you was commissioned to honor the Krogan soldiers who gave their lives to protect Citadel space during the Rachni Wars. In the aftermath of the Krogan rebellions, several embassies petitioned to have the statue removed. However, this motion was eventually quashed by the council. Допустим. Tell me more about the Krogan rebellions. In recognition of their efforts during the Rachni Wars, the Krogan were granted several new colony worlds by the Council. Over the next 400 years, the Krogan species began to expand. Blessed with an extremely high birth rate, their numbers began to swell. Faced with a critical overpopulation crisis, the Krogan started a violent colonization of nearby worlds inhabited by other Council species. The Krogan rebellions had begun. For a full century, the Council and its member species fought to bring the Krogan under control. With the aid of the newly discovered Turian Empire, they were ultimately successful. You needed the Krogan to stop the Rachni. Then you needed the Turians to stop the Krogan. So who's gonna stop the Turians? I am sorry, but that question is beyond my programming parameters. The Turians are members of the Citadel Council. They are not a threat to galactic peace. Blah, blah. Why did the Council fight so hard to keep the statue? The Krogan were instrumental in saving the galaxy from the Rachni threat. The Council believed this historical fact should not be forgotten. The Council also hoped that preserving the memorial would improve diplomatic relations with the Krogan and bring about a peaceful resolution to the rebellions. Unfortunately, the Krogan refused to negotiate and only surrendered after their population and homeworlds had been ravaged by the Turians. Спасибо. Так. Sounds like they got what they deserved. I am sorry, but a value judgment of that nature goes beyond my programming. Спасибо. А ты что смотришь? Кость. А что ты смотришь? Того. О, по собачке. Не надо по собачке.
Так, What were the Rachni Wars? Nearly пробойня. 2,200 years ago, explorers seeking to expand Citadel space opened up mass relays leading to systems controlled by the Rachni. A highly intelligent and aggressive insect race, the Rachni unleashed a war of conquest against the rest of the galaxy that lasted for nearly 3 centuries. The emergence of the Krogan finally turned the tide in favor of the Citadel species. Krogan forces provided the numbers necessary to halt the Rachni advance and drive them back. The Krogan then pursued their retreating fleets. Able to survive the harsh environments of the Rachni homeworlds, the Krogan hunted their enemy to extinction. Was it really necessary to wipe them out? I am sorry, but a value judgment of that nature Блин, goes как beyond my достал. programming. А Алиса может, между прочим, ответить. That's all for now. Thank you for using Avina. Have a pleasant day. Продолжим движение. В поисках... О! Зеленый. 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 Палочки с маком. Последняя осталась. Прекращу хрустеть. Бр. Кстати, в настройку сейчас загляну. Так. Понятно. Ну, хоть никого ешь. Палочку. Блин, я вернулась опять сюда. Ладно. Так. 3 очка. Настрашение. Забавно. Так, разведчик. Средняя броня, электроника. Обаяние пока на максимум, страшение. Не надо устрашение. Пистолет, что ли, качнуть? Электроника. Ну, саботаж это неплохо. Этим надо, этим не надо. Какие они интересные. Так. Ну, блин.
Стоп. Просканировать храню. Попробуем. В жилых. Допустим. Надо пистолет, наверное, найти качнуть. Это чё? Тихо, стой. Заблокировано. Ну, как всегда. Так. Ну что ж такое-то, а? Спасибо. Где этот сопляжуй? Че, ушел? Я на карте что-то вижу. Ага. Ну что ж вы заряжаете-то, а? Все, на пролом. Да? А мне что-то плохо. Ой, все, хорошо, все. А мы хотели зелененьких проверить. Оу! Весело. Back off, Rex. Fist told us to take you down if you showed up. What are you waiting for? I'm standing right here. This is Fist's only chance. If he's smart, he'll take it. He's not coming out, Rex. End of story. This story is just beginning. Кто там такие звуки издает ужасно? Out of my reflex, I have that quarrel with you. What was that all about? Who knows? Let's just try not to get caught in the middle. Так, сейчас. Женщины голые. Ну, понятно. Что мне ни с кем не хочется разговаривать. Ладно. Этот чувак. Ага, понятно. Пошел ты в задницу. Why don't you sit your sweet little ass down beside old Harkin? Have a drink. See where this goes. I'd rather drink a cup of acid after chewing on a razor blade. You trying to hurt my feelings? You gotta do better than that. After 20 years with C-Sec, I've been called every name in the book, princess. Господи, какие там звуки, жесть как. Так. Call me princess again and you'll be picking your teeth up off the floor. Now tell me where Garrus is. Okay, just relax. Garrus, you say? You must be one of Anderson's crew. Poor bastard still trying to bring Saren down, huh? I know where Garrus is. You gotta tell me something first. Did the captain let you in on his big secret? Is there something I should know about the captain? The captain used to be a spectre. Didn't know that, did you? It
was all very hush-hush. The first human ever given that honor, and then he blew it. Screwed up his mission so bad they kicked him out. Of course, he blames Saren. Says the Turians set him up. Господи, что? Why'd they kick him out? Have to ask him. I never heard any of the details. Bet it's a good story, though. The hero's fall. Classic tragedy. Ага, конечно. You said they covered all this up. How'd you hear about it? I spent 20 years working cases here on the Citadel. People on this station love to talk. Secrets are like herpes. If you got them, you might as well spread them around. Так. Допустим. Just tell me where Garrus went. Garrus was sniffing around Dr. Michelle's office. She runs the med clinic on the other side of the wards. Must have heard he was going back there. What do you know about Garrus? Damn hothead is what he is. Still figures he can save the world. Always bucking heads with the Executor. He'll pay for it soon enough. The Executor loves to put us lowly field agents in our place. Just look what happened to me. You need to look in a mirror. Sober up and take some responsibility for yourself. Save your sermons. This ain't no church. Ну да, это не церковь. How well do you know Captain Anderson? Met him a few times over the years. One of those hardcore military guys. Yes, sir. No, sir. Can't have any fun with a stick up your ass, sir. That's probably why he climbed the Alliance ranks so fast. The military loves brown-nosers. The captain's a good soldier. Sure, whatever. Dress him in a fancy suit, pin some shiny medals on his chest, and call him a hero. Everybody else does. But if he's so great, why'd the Spectres kick him out? Why'd you go ask him about that? What's it like working for CSEC? You mean what was it like? Executor suspended me without pay. Recurring violations. CSEC was keeping a file on me. Can you believe that? Every mistake I ever made went into the books. Get a little rough with a suspect, note in the file. Have a couple of drinks on duty, note in the file. Ну, конечно. И сейчас Skim a ты couple of credits прекрасно off a drug разговариваешь bust, со мной, note in да? the file. It's a goddamn witch hunt. You get off easy if you ask me. Так тебе и надо. What the hell do you know? Working for CSEC isn't like being a Marine. People get pissed off if we shoot somebody. Investigations, inquiries, rules, regulations. Every day I plow through enough red tape to choke a rhino. That's how you gotta be to do this job. So don't talk to me about right and wrong. You soldiers got it easy. I'm out of here. Yeah, good. Go. Let me drink in peace. Ага. Так, надо отсюда уходить. Нафиг это место. Why didn't Captain Anderson tell us he used to be a specter? Maybe it's not true. Harkin's an ass. Bet he's just messing with our heads. You're probably right. Привет, чатик. У меня тут проблемы. Допустим. Открой дверь. Так, тут может быть что-то или кто-то. Так. Что-то было на карте. Дверь.
Ага, понятно. О, здравствуйте. Еще 30 рублей. Блин. Мало. Открой дверь. Так. Это, пожалуйста. Поднимемся, посмотрим, чё как. Binary Helix has settled out of court with a Krogan group that had accused the Genetics Corporation of fraud. The Krogan group had contracted Binary Helix to perform studies with a long-range goal of curing their genetic sterilization. The group later sued for a return of investment money when the study produced no viable results. Ой-ой. Ну, лифт. Было бы невыносимо жестоко, если бы я на тот же этаж приехала. Ну ладно. Получаем по 30 рублей от зеленых. He always stops in for a few games of Quasar before he makes his drop. Fist is gonna be pissed if we take down his supplier. That's the point. Да, пожалуйста. We want him angry. Angry people make mistakes. There's just something about Fist that makes me nervous. Куда это? Лифты, лифты. Куда я? Сейчас опять. Сейчас окажется, что я... Not too bad. No headaches worth mentioning lately. Maybe I'm getting used to the strain. Maybe you've just got a good stress release. I know that knocking the geth on their synthetic asses gets rid of my headaches. Музыка тащит. О, Господи. Как на настоящем лифте поднимаюсь. Блин. Херэ. Куда только я иду. Угу. Вообще мне сюда. Ага. Медицинский центр. Это назад. Да вы издеваетесь, серьезно? Назад? Или что? Нет. Ну да. Ладно. Будем на лифте дальше веселиться, слушать прекрасную музыку. Все потому, что я неправильно стрелочку увидела. In remembrance of Eden Prime, we present another profile in courage with serviceman Nirali Bhatia. A devoted wife and talented chef, serviceman Bhatia joined the Alliance military under the Deferred Education Plan. After finishing her service, Bhatia planned to open a restaurant. Instead, she gave her life protecting the colonists of Eden Prime. For more profiles in courage, or to explore opportunities in the military, please visit the Alliance military on the extranet. Keyword, courage. Ура, свобода. Так. Так, что? Хорошо. Чёртова стрелочка сюда, что ли?
Легонева, нет, не сюда. Блин. Стрелочка. Ты издеваешься. Скажите, что мне туда куда-то. Угу. Блин, какого хрена я на... Все сплошные лифты, какой ужас. Шпащите. So, Williams, are you happy you signed on with Commander Shepard? I'm not sure, Lieutenant. Every time I think I have a handle on things, the universe banks hard to port. Well, don't let anybody know. A big gun and a confident attitude will get you through a lot in life. No. Так, почему мне стрелочка показывает назад? Что это такое? Медклиника. Ну как нет? А здесь чего? Здесь тоже какой-то лифт? Нет. Может, здесь? Ой, ну здесь я точно не была, ура. Ого. Ого. Yeah. That your professional opinion, sir? This isn't a station, it's a city. Кота там нет внизу? Нет, кота нет. Значит, я никого не перееду. Да, лифты достали. Ужас. And it's the largest deep space station the Alliance has. Jump Zero is big, but this is a whole nother scale. Look at the ward arms. How do they keep all that mass from flying apart? The council represents more races than I thought. No wonder they're careful with newcomers. They probably just want to keep everything running. It has to be hard keeping all these cultures working together. Or maybe they just don't like humans. All right, secure the chatter. We're all FNGs here, but we don't need to make it obvious. Aye, aye, Commander. Блин. Я бы на этот парапетик, конечно, прыгнула. Эх. Красиво. Здравствуйте. I'm Emily Wong. I'm an investigative journalist working О, here on the не, Citadel. никаких Could I have a журналистов. moment of your time? What do you need? I've been hunting for evidence of corruption and organized crime on the Citadel, but there are places I can't go. I was hoping you might share anything you find during your own investigation. I can make it worth your time. Ты мутная. И журналист. Допустим. How do you know that my investigation is going to uncover anything you need? You wouldn't be investigating if it weren't big. And if it's big, it's something I'd like to hear about. You gotta have access to better sources. Why contact me? I'm using every source I can find, but I think I've got a better shot with you. According to your file, you survived back on Akuz when everyone else in your squad got killed. If anyone can find the worst elements of the Citadel and live to tell about it, it's you. How do you know I'm investigating anything here on the Citadel? I'm a good journalist, Commander Shepard.
Word gets around. Посмотрим. No promises, but if I find anything Да. relating to your case, I'll Не inform да, you. нет. Thank you, Commander. You won't regret it. На бабушку Тураму похож. Даже по голосу. по имени. Поэтому ей точно нельзя доверять. Так, здесь у нас что? Просто посмотрим. Зеленых нет. Блин, туда-сюда кораблики снуют, как определенно. Вот это вот вид из окна, отлично. Эх. Зеленых я не наблюдаю. Ладно, пойдем туда. Эх, зеленые 30-рублевые чуваки. 30-кредитные. Не хочу я в клуб. Клиника. В клинику пойдем. Зачем нам в клуб? Мы это люди спокойные. Нам клубы не нужны. Так, нам вниз надо? Или клиника внизу или наверху? Попробуем обойти, конечно. Да, клиника там. Блин, офигенно. Странно, что ремастер никакой не выходит. Так. I didn't tell anyone, I swear. That was smart, Doc. Now, if Garrus comes around, you stay smart. Keep your mouth shut or we'll... Who are you? Let her go. Тихо, тихо. Успокойся. Отлично. Все правильно. Да. Так, тихо. Стоять. Так. Не надо. Так. Бандитов. Тихо. Случайно альт нажала. Да, блин. Ставь. Не хочет. Чего все спрятались-то? Нате. Ха. Ну чего вы все прячетесь? Вылазьте. Давайте, вылазьте. О, Господи, во что ты стреляешь? Там же... Та-та-та-та-та. Какие все они тупые на легкой сложности. Ужас. Вынесите этого товарища. Ну и? Ну, господин хороший, умираю уже, да. Здравствуйте. Блин, я люблю легкие уровни сложности. Вторую я, конечно, буду проходить, наверное, на среднем. Все? Отлично. Но они непроходимо тупые просто. Здравствуйте. Здравствуйте. Perfect timing, Shepard. Gave me a clear shot at that bastard. Отлично. Sometimes you get lucky. Dr. Michelle, да ладно. Are you hurt? Явно направленный выстрел. No, I'm okay. Thanks to you, all of you. Шикарный направленный выстрел. Расскажите, что случилось. Why were they threatening you? Who do they work for? They work for Feast. They wanted to shut me up, keep me from telling Garrus about the Quarian. What Quarian? A few days ago,
A Quarian came by my office. She'd been shot, but she wouldn't tell me who did it. I could tell she was scared, probably on the run. She asked me about the Shadow Broker. She wanted to trade information in exchange for a safe place to hide. Then what? I put her in contact with Fist. He's an agent for the Shadow Broker. Not anymore. Now he works for Saren. And the Shadow Broker isn't too happy about it. Fist betrayed the Shadow Broker? That's stupid even for him. Saren must have made him quite the offer. That Quarian must have something Saren wants. Something worth crossing the Shadow Broker to get. Какие ваши доказательства? He's a traitor. Did the Quarian mention anything about Saren or the Geth? She did. The information she was going to trade. She said it had something to do with the Geth. She must be able to link Saren to the Geth. There is no way the Council can ignore this. Time we paid Fist a visit. This is your show, Shepard. But I want to bring Saren down as much as you do. I'm coming with you. You're a Turian. Why do you want to bring him down? I couldn't find the proof I needed in my investigation, but I knew what was really going on. Saren is a traitor to the Council and a disgrace to my people. Welcome aboard, Garrus. You know, we aren't the only ones going after Fist. The Shadow Broker hired a Krogan bounty hunter named Rex to take him out. Yeah, we saw him in the bar. The Krogan might come in handy. Last I heard, he was at the CSEC Academy. What's he doing there? Fist accused him of making threats. We brought Rex in for a little talk. If you hurry, you can catch him at the Academy before he leaves. Move out. Давайте. Понятно, я возьму Гаруса. Допустим. Давайте его возьмем. Не буду я женщину в отряд брать. Еще одну. Вот кого я буду брать. Так. Думаю. Ну, думаю, да. I never properly thanked you for saving me from Fist's thugs, Commander. Вот так I вот. don't know what would have happened if you hadn't been there. Допустим. You're a doctor. How did you end up here on the Citadel? My parents brought me here when I was young. My father was a medic with the Alliance. I chose to keep the medical tradition alive, but not the military. Fixing up wounded soldiers isn't my idea of fun. You're a doctor. Блин, How did you я end up думала here on еще the какой-то Citadel? лишний вопрос. My parents brought me Ладно. here when I was young. My father was Но a если ты medic with the повторяешь так Alliance. постоянно, все I chose to keep the неудивительно. medical tradition alive, but not the military. Fixing up wounded soldiers isn't Привет, my idea чатик, of fun. всех, кто пришел. Спасибо. Так. Let me take a look at Мне what you нужны have for припасы. sale. Of course. Допустим. Но это не точно. Так. Так.
Жаль. Эти отстой. Берем вот эту хреновину. Хе-хе. Пускай вот и будет. Так. Где кот? Все, боюсь на него наехать. Так. Допустим. Что там у него есть? Пока можно мотать вот эту. Хотя, стоп. Ну да. Ладно. Угу. Отстой. Гранатомет. Гранатомет — это прекрасно. Так, здесь все. Химический патрон. Хотя, пусть будет химический патрон. Или мне лучше кому-то из вот этому чуваку химический патрон куда-нибудь засунуть. В сторону него. Вот. Только на дробовик. Давай сюда химический патрон засунем и гуляем. Все. Так. Что-нибудь есть еще? Все. До свидания. Так. Ну, куда нам надо? Рекс. Академия. Так. Почему мне все время показывает стрелочка не в том направлении? Что за жесть? Кодекс. О, зеленый! Здравствуй, зеленый. Допустим, я могу. Ладно, по стрелочке пойдем. Зеленый он такой, да. Ну и стрелочкам доверять не стоит. Стрелочки обманывают. За что? Я не хочу в казино заходить, это опасно. Кодекс. Отлично. Слушайте, они спросили, я вообще на дверь нажимала. Ты меня очень бесишь. Я тебя оставила только потому, что мне раздражает Эшли. Вот так вот. In entertainment news, Francis Kidd has announced plans to direct Hamlet with Elcor cast members. The production will open dramatic theater to the Elcor with a Hamlet who uses Elcor body language and pheromones. Kidd claims that he's also excited by giving a human audience the chance to judge Hamlet by his deeds and not his emotions. Ура. Стали около дверцы. Типа, я тебя с тебя деньги состригу. Да.
опять стрелочку туда. Блин, я вот чую, просто чую, что я куда-то не туда иду. Пункт назначения. Нет, не надо сюда ставить пункт назначения. Ладно, спустимся, я думаю, куда-нибудь к президиуму. И все. Оттуда-то понятно будет, куда. Так будет очень весело, что мне придется, наверное, опять эти чертовы лифты. When asked to comment, a council spokesperson would only state that the investigation of the attacks upon Eden Prime was currently ongoing. Ура! Выпустите. Выпустите меня с этого чертового лифта. Ха-ха-ха. Ладно. И стрелочка меня показывает такая. Давай-ка ты туда. Так, блин. Твою ж мать. Допустим. Куда? Еще раз. Финансовый район, президиума. Ага, карта. Финансовый район вот здесь. Значит, нам надо прямо. Ага, хорошо. Хорошо. Вроде как это. Понятно. Ага. Зеленых не наблюдаю. О! Прикольно. What's this? One of the Earth Clan. Ah, a very famous one, yes. You are the one called Shepherd. The tale of how you survived the great tragedy on a Да вы достали мне это напоминать уже. У меня истерические припадки из-за этого. Я по ночам плачу, блин. You've got me at a disadvantage here. Forgive me, Earth Clan. My name is Barla Vaughn. My job makes it necessary for me to keep informed. Ну да, так все говорят. I am a financial advisor to many important clients here on the Citadel. When Это очень someone as обидно, important as просто yourself arrives постоянно on the напоминать мне station, об этой трагедии. I take notice. I heard you work for the Shadow Broker. Do you have any information about Saren? You're very blunt, Shepherd. But you're right. I am an agent for the Shadow Broker. And I do know something about Saren. I hear your information can be expensive. Normally, this information would cost a small fortune. But these are exceptional circumstances. So I am going to give it to you for free. What's the catch? There is no catch. The Shadow Broker is quite upset with Saren right now. They used to do a lot of business until Saren turned on him. Saren's turned on a lot of people lately. I don't know the details, but the Shadow Broker hired a freelancer to deal with it. A Krogan mercenary. I think I know him. His name's Rex. Всех Yes, I подставил. believe he's the one.
I heard he was paying a visit to Citadel security. If you hurry, you might catch him before he leaves the CSEC Academy. Isn't it strange that a Krogan would want to speak with CSEC? Very. However, I doubt the visit was entirely his choice. You'll need to speak with him if you want to know more. Tell me more about your job. Galactic finance is incredibly complex. A mix of laws and regulations from dozens of interstellar economies. I'm an expert in how all these economies interact. For a fee, I share my expertise. I also offer premium services for those clients who need someone to conduct business without drawing unwanted attention. Discreet and efficient. That's my motto. Sounds pretty shady. Everything I do falls completely within the bounds of interstellar commerce law. Even so, many of my clients would prefer their transactions remain undisclosed. For example, suppose a Hanar ambassador was petitioning the council to reduce tariffs on Hanar goods. How would it look if he had money invested in a Hanar exporting company? Even if his true motives were to help his people, he would be accused of advancing the petition for his own personal gain. I can keep his personal finances private. Still sounds shady to me. Then we can only hope you will never be cursed with a large enough fortune to require my services. Tell me more about the Shadow Broker. Most people think I deal in finances, but my real currency is knowledge. I trade information, and it has made me very wealthy. But the Shadow Broker is the true master. Every day he buys and sells secrets that could topple governments, always giving them to the highest bidder. Yet somehow he never seems to upset the natural balance of power. All those secrets being passed around seem to even out. Nobody ends up with an advantage in the end. Any guess what his identity might be? I don't know. Nobody does. The Shadow Broker could be any race, any gender. I have a theory that it's actually an entire group working under one identity. How else could they juggle so many contacts at the same time? How else could they keep all that information from getting crossed? But they've got the perfect setup. Every government is forced to play their game so they don't get behind. But no matter how long you play, no matter how many secrets you buy, you can never win. I thought you'd know more about the man you work for. From time to time, I come across information I sell to the Shadow Broker. That's my only involvement. I like it that way. The more you know, the more dangerous the game becomes. I don't like danger, Commander. I'll leave that to you. What's it like living here on the Citadel? The station is without a doubt the greatest wonder in the galaxy. It is a technological marvel, but its true splendor goes much deeper than the hull and engines. From the Presidium to the wards, the entire station is a testament to the success of the Council. All the species of Citadel spaced together in a single strong community. What are the wards like? The cultural heart of the galaxy. They pulse with the lifeblood of millions of citizens from dozens of different species. You never know what you'll find out in the wards, Commander. It's always full of surprises. Fortunately, most of them are pleasant. What makes the Presidium so special? It is the political center of Citadel space. 80% of all intelligent species in the known galaxy acknowledge the Council's authority on interstellar matters. But only the most powerful and influential species have embassies here on the Presidium. This level of the station is reserved for the elite, Shepard. People like us. I should go.
Goodbye, Commander. It never gets dark here. How can I be of assistance to you today, Earth Clan? Tell me more about your job. Блин. Galactic. Можно. Sounds pretty shady. Even if his true motives were to help his people, he would be accused of advance. Goodbye, Commander. The ambassadors have this beautiful park to Так, relax. сейчас куда? Уничтожьте Фиста, поговорите с Рексом. Поговорите с Рексом. Most of them are too busy to ever use it. Он где-то здесь, да? Теоретически. Так вот сюда. Sure is peaceful here. My first CSEC posting was here on the Presidium. Mostly for show, not much crime up here. Так, это магазинчик. Я здесь не... О, господи. Так. Еще раз. Допрос в академии. Встретиться с ним. СБЦ академия. Так. Сюда. Значит, до конца и наверх. Где здесь? Здесь вот это вот. Попробуем. Когда-нибудь я научусь здесь ориентироваться. И именно в этот момент игра закончится. Именно так и будет. Я правильно иду? Да. О, беготня, блин. Туда, сюда. Так. Ну, по идее... Ага, значит, сюда. Да, пусти меня. Ох, это беготня мне. Здравствуйте. Good day, Commander. The human ambassador is up the stairs, first room on the right. Именно. You know who I am? Yes, I receive reports on all newly arrived dignitaries and notable people. Конечно. Так, кота там нет. Все. Так. Личный What's your name? вопрос. What do you do here? My name is Safiria. I'm the administrative assistant for the embassies. You seem to be distracted. The embassies are the hub of all Citadel politics. When you represent trillions of citizens, it tends to get a little busy. What is this place? This is the Presidium. More specifically, you're at the Citadel embassies. If you have more questions, please access Avina. What's that? Кто? Oh, Avina is the virtual guide for the Citadel. Feel free to access the Это не terminal Алиса, yourself. ее же не Алиса зовут точно. Ладно. I should be going now. Отправлять к Алисе — это отвратительно. Но я с ней вроде говорила конкретно с этой, я не помню. On the far end of this level, you can see the Citadel Tower, Да, ты where the мне это council meets рассказывала regularly to всё. discuss matters of До свидания. and thank you for using Avina. Please enjoy your visit to the Citadel. По-моему, мне сюда. Да, мне сюда. На, открой уже. А дальше? Сюда? Ладно. I can't believe I landed a job here. This place is fantastic. Спасибо. Кодекс.
О, зеленый, привет! 30 рублей. Это чё? Вау. Какая коровка. Блин, я бы такого себе взяла в команду. Блин, кота нет. Кота нет. Кот под кроватью тусит. Ага, спасибо, что дверки открываете. Так, здравствуйте. Commander Shepard, I didn't expect to see you here. Did Ambassador Udina send you? Have we met before? No, but I know you well enough. I'm Executor Palin, head of CSEC. It's my job to know when someone like you arrives on the Citadel. Was there something you needed, Commander? I get the feeling you're not too fond of humans. No, I just don't trust your kind. Not yet. You humans are eager to take all the power you can get, and you're being given a lot. The Council wants to make humanity their new favorite pet. That's their business. But I don't have to like it. The Council treats us like second-class citizens. We have to fight for everything we get. Good. Then fight for it. But don't expect the rest of us to just sit back and let you take it. I'm a busy man, Commander. Are we done here? Какой ты мерзкий. What do you know about the Spectres? They're the right hand of the Council, or so they like to be called. More like the underhanded side of the Council. What do you have against the Spectres? Здесь хоть I кто-то can't кого-то abide any любит. organization that considers itself Здесь, above по-моему, the law, все друг друга especially не when it's любят. left up to each individual Spectre to decide when and how to bend the rules. Sometimes you have to bend the law to keep people safe. I've been with CSEC for 30 years. I've never had to break the law to do my job, not once. You expect us to believe none of your officers are corrupt? There are over 200,000 CSEC agents. Some of them are going to be bad. But we don't turn a blind eye to corruption like the Spectres do. We do our best to find and Бегаю punish по any officer цитадели who breaks the пока. law. Spectres, they'll never come under that Ищу kind of Рекса. scrutiny. Ну, вернее, скоро уже найду. Но я пока зеленых отлавливаю. В основном. Так. The galaxy needs people like that. People who do the dirty jobs. I agree. But they need to be held to a higher standard. They need to be accountable. Saren's out of control. We both know that. But because he's a Spectre, the Council doesn't want to do anything about it. Is that the kind of person this galaxy needs? Absolutely. The only thing that matters is accomplishing the task. Maybe. But I've never had to cross that line to get the job done. Never. Так. Tell me about your investigation into Saren. Sorry, Commander. I don't make a habit of giving out details about ongoing Да ладно тебе, investigations. чувак, расскажи. До свидания. Goodbye, Commander. Козлин. Так. Что у тебя тут интересного есть? Блин. О. Ну-ка. Ну, сейчас. Так. Да ладно. Ой, блин, мы должны построить новый мир. А я его разрушу, этот новый мир. Вот так. Я любой мир разрушу. Обращайтесь. Несправедливостью бороться. Конечно, давайте.
Блин, работать с таким видом из окна, это потрясающе. А он с жопой к этому виду сидит. Вот дурак, а. Разверни, блин, свой стол. Ну, хотя бы наполовину разверни. Так с ума сойти можно. Так. Блин, а где он может быть? Это чувак. Так. Здесь мутные чуваки сидят. Здравствуйте. Больше ничего нет того, что я думаю. Hello, Commander. Can I get you something? You know who I am? Чего вы все знаете? Your arrival created a bigger than Ну, average stir конечно. among the diplomats and Странные hangers-on чуваки. around here. There's always something new happening around here. I could fill you in on some points of interest if you'd like. Давай. What's going on around here? Well, you found the embassies, not much going on here. Across the bridge, you'll find the bank, the Emporium, and Shaira's. If you haven't heard of her, you soon will. If you need supplies, you can try the markets one level below. For entertainment, I try Flux or Cora's Den. What is Shaira's? The consort, she entertains clients who can afford her services. Most of the diplomats and ambassadors have visited her at one time or another. She's a very powerful woman, but also very respected. Tell me about Flux and Cora's Den. Well, Flux has gambling and dancing, certainly more lively than this place. Cora's Den, on the other hand, well, let's just say it's livelier and deadlier, all at the same time. Все? У тебя? Все. До свидания. So long, Commander. Have a Так, pleasant day. блин. Ой-ой-ой-ой-ой. Big place. I don't have time to talk now. I'm very busy. Блин, какой же офигенный вид. Да, блин. Только я могу впечататься в стул. В реале тоже, в принципе. Блин, куда же? Так. Стрелочка. Почему ты показываешь туда? Не надо туда показывать. Мне туда не надо. Пустите, пожалуйста. Так, еще раз. Странное сообщение. Это потом. Так. Сканируйте хранителя. Так. Да неужели я... Блин, обидно. Так. Ищите информацию. Странное сообщение. Так, ладно. Здесь мы не были вроде. Открой дверь. Так. Замочек. Эх. Здравствуйте. Yes, Commander. Is there something you need? Что-то нового ничего не хочешь рассказать. I should go. I'll be here if you need anything. Ой, господи, боже что мой. Ничего мне больше не надо там потык. Ага. Так, его особенно заинтересовала система Гидры, но она получила приказ возвращаться
До того, как ее команда смогла что-либо изучить, будем отправлять разведгруппу. Не надо меня туда отправлять, если что. Я туда не хочу. Не хочу никуда. Так. Пипец, вы меня сейчас напугали. Ой, коровки. Коровки. Прекрасные. This is serious. My reputation is at stake. I spoke with the consort in confidence, and her alone, and she betrayed that confidence. All right. I will look into it for you. In the meantime, do not do anything rash. Так. Ну чё, все, слоники. Hello there, human. Здравствуй, Sincere слоник-коровка. But I am here on business and cannot be distracted right now. Oh. You seem distressed. Is there something I can do to help? А у них не по жизни такой вид. Response. You overheard that, did you? This is all going so wrong. And it is the Asari consort's fault. She's the one who started all this. What did this Asari do to get you so upset? I cannot speak more about this problem. It is too sensitive. Suffice it to say, she has compromised my authority. Where can I find this Asari consort? She is across the bridge from here. Her offices are easy enough to spot. Good day, human. EarthClan, you are in the wrong place, I think. Your ambassador is next door in the large office. Chastising remark. Don't be so rude, Din. At least introduce yourself. I am Din Korlak, Volus ambassador. Is there something I can do for you, EarthClan? Так. Пусть What is this расскажет мне place? все, You что are in the знает. embassy for the Volus and the Elcor. Your ambassador is next door, in his own office. In this shared space, I aid my fellow Volus when I'm not being interrupted. I'd like to know more about the Volus. I'm sure our Прикольный history and чувак, и culture что would bore you, рассказывать-то? EarthClan. Ладно. Actually, I would like to know more about your history. My people came to the Citadel shortly after the Asari and Solarians had discovered it. We were instrumental in establishing a standardized galactic economy. However, despite our long association with the Citadel and our many contributions to galactic society, we still do not hold a seat on the Council. Допустим. What is it you do here? I look out for the best interests of the Volus people. No easy task considering how often we are overlooked by the Council. Chastising rebuke, Din. The Council favors your species greatly. О, слоник, You are коровка. naive. The EarthClan will be invited to the Council long before our species will. Why aren't the Elcor or Volus part of the Council? All species must prove themselves before they join the Council. All but the EarthClans, it would seem. Dismissive. Ignore the Volus ambassador, human. He is incorrect in his assessment. Really? How long have we been waiting? How long do you think we'll continue to wait? Bah, this talk is wasted on the humans. You seem to have a bit of a chip on your shoulder, Din.
You humans are new to the Citadel, and yet the Council has granted you great favor. Chastising rebuke, Din. Your species has always been granted many concessions. Bolus territory has expanded tenfold since coming to the Citadel. Они клёвые. Details. We still have no real say in the decisions that affect Citadel space. Goodbye, Ambassador. Yes, yes. Good day, Earth Clan. Чувак, можно с тобой поговорить? Так Pleased клёвый. reading. Human, it is always good to see your kind. I am Ambassador Kalen. Genuine query. Is there something I can do for you this day? Why do you explain what you're about to say? Our people communicate less through words and more through sentence-like movements. Plainly, we discovered our vocal expression was not enough to convey the feelings of our conversations to other species. Why do you bother, Kalen? These Earth Clan don't really care about our ways. Remorseful response, Din. You don't truly Противный believe чувак. that. And if Вы you обычно do, прикольные, а I'm это very sorry for противный. you. О. Tell me more about your species. Genuine enthusiasm. I delight in telling the history of my people. It is agreeable to share our culture with others. Блин, это ж так можно эмоции по-другому выражать. То есть врать. Говорит, что ты позитивен, когда тебе очень грустно. Familiarity of our own colonies to the confines of space travel. Our society is built on small, tight-knit groups. Though we are always welcoming to outsiders, our government tends to be very stable. Our people are not very comfortable with sudden changes. Tell me about the history and origins of the Elcor. The Elcor were just beginning to explore Council space when the Asari first made contact with us. With their help, we discovered the relay closest to our system, and from there the Citadel. Proudly, within one lifetime we established a regular route to the Citadel, and quickly became one of the more active species living on this great station. I'd like to know more about the culture of the Elcor. Frankly, we Elcor prefer the safety and familiarity of our own colonies to the confines of space travel. Our society is built on small, tight-knit groups. Though we are always welcoming to outsiders, our government tends to be very stable. Our people are not very comfortable with sudden changes. Goodbye, Ambassador. Sincere farewell. No. Good day to you, human. У тебя тут зеленый. Да, у тебя зеленый тут. Вы это, поосторожней с этими зелеными, они очень мутные. Очень мутные вообще, бессмертные. Очень. Пустите. Ладно. Открою дверь. Блин. О, горе мне, горе. Хотя... Стоп. Я, по-моему... нет, я была там точно. Так, посольский зал. Там я тоже была. Спутницы сходить, что ли? Что мне интересно? Сходим. Ага.
Ага. Прикольно. Зеленый? Зеленый? Я тебя уже отмечала. Блин, да вы достали зеленый. Так. Давай туда. Стой. Не надо мне. Пешком дойду. Welcome. I'm Nelina. I don't recognize you as one of our expected clients today. Would you like me to see when the consort will be able to meet with you? Can't I just go in? I'm afraid not. Yeah, you must understand there are many who seek the consort services. But if you wish to leave your name, ну я же не за every этим. effort to meet with Я же не за этим. Я ж не... What do you do here, Nelina? I'm one of the consort's acolytes. Many of the people here today will not see the consort, but they expect to be attended to just the same. It's our job to ensure that they leave contented. Пожалуйста. What exactly do you attend to? Well, each acolyte has her unique abilities. Some soothe with song, others with conversation. As much as possible, we seek to match the needs of our clients to the skills of our acolytes. My specialty is touch. My fingertips can find every tension point in your body and relieve it. Oh. Допустим. Can't I just go in? I'm afraid А, not. стоп, это было. But if you wish to leave your name, she'll make every effort to meet with you. Ну, блин, я не хочу свои данные. Блин, не хочу свои данные оставлять, они потом скажут, что я всякие вещи там нехорошие делала. Блин. Что-то как-то не хочется. Ой, ладно. Commander Shepard, with the Alliance Navy. Excellent. You should hear something in 3 or 4 months. Ты что, охренела? Nobody's worth that much of a wait. Well, that's not for me to judge. I have your name and you'll be contacted. Is there anything else? I think I'm done here. Oh, well, I hope you'll return again in the future. We always enjoy seeing Есть new только с clients. пушкой. Nelina, Yes, Shaira? send the commander up to see me. I wish to speak with him. Yes, of course, mistress. О, господи, ну вот только не надо вот сейчас этого, а. It appears the consort has taken notice of you. She'd like to meet with you now. Не дождется, если что. Ничего такого. Так. What does she want to see me for? I don't know. You'll have to ask her yourself. Just head upstairs. She'll be waiting for you. Вы вообще не боитесь меня пускать? Я очень опасный человек. Вообще. Здравствуйте. Да мне как-то плевать. Я ее даже не видела. This is my first time. I can't believe I didn't come sooner. I'd spend all day here if I could. Welcome. It is a pleasure to see you. Isn't this place terrific? This is the most relaxed I've been in days. Оу. This is my first time. Господи, хватит подробно. Это ужасно. Фу. Здравствуйте. Молодец. А твой брат в курсе, что ты... Ладно. Что вы меня заставляете по коридорам бежать? Где рикша? О, господи. Как на этом можно спать? Это ж кошмар. Это ж кровать не будет, да? Ужас. Ну уж лучше, наверное, чем на этом диване. Здравствуйте. That is close enough, Commander. I've heard a great many things about you since your arrival here in our citadel. Кто ты? What exactly do you do? That depends on your needs. I offer advice to some, comfort to others. I have
have a certain problem that could use your expertise. Расскажи. Maybe I can help. I have a friend, Septimus, a retired Turian general. Молодец, что у тебя есть друг. He wanted me to be more than I could be. We had a falling out. Now he spends his days in Cora's den, drinking and spreading lies about me. If you would speak to him as a fellow soldier, I believe he will listen to you and let the Руками меня не трогай, а, женщина. Не надо меня руками. Я не люблю, когда меня кто-то руками трогает. What happened between you? I respect his privacy too much to go into the details. If he wishes to tell you what happened, that is his prerogative. What exactly do you want me to tell him? Appeal to a sense of honor. Remind him of his position as a general. Да что ж If you ты... can convince him to stop spreading lies about me, I would be very grateful. Женщина, отойди от меня. Обнимает она меня. Now I must ask you to take your leave. Вообще. I have many clients waiting to see me. Ужасно Please, просто. Commander. I ask that you Ужасно only просто. after you have spoken. Нарушение личного пространства. Даже мой ужасный костюм не отпугнул эту женщину. Ужас. Кошмар какой. Few are ever asked to aid Shaira. It's quite an honor. А ты откуда в курсе? Кто это? What do you know about the general? He's been seeing the consort for longer than I can remember. Then one day, he stormed out of here furious. He hasn't been back since. He was always very respectful to the acolytes, very noble. Понятно. I think I'm done here. Of course, come back anytime. Ты доброжелательный, что ж противно. Так, блин, ну вот задание не давал. Какой кошмар. Странные сообщения, необычные данные. Сколько же их всего-то? 21. Твою мать, я попала. Так. Ну, давайте поговорим с этим. Вроде сюда. О, господи, боже мой, сколько ж бегать-то. Зеленых там нет. Так, еще раз, где он? Логовый кор. Так, сейчас. Ну, можно попробовать. Так. Красобой, голос? Я только тогда уж в следующий раз сделаю эти настройки. Потому что, думаю, эту карточку я... Так, в уголокор нужно сходить. Красобой, что такое? Что за голос? Допустим. Боссный, понятно. Логово кора. Понятно, сейчас туда. Боссный это плохо. Или хорошо, не знаю. Так, не сюда. Опять в этот.
женщинами. Ай, тихо, подожди. Что-то не сказал, что они стрелять-то будут. Я не поняла намек это, а? Так, допустим. Вот это вот. Так. Ну и где ты? Ну и где? Блин. Тихо. Да вижу я вас. Ну вылазь давай уже. Ну что ты? Не родной, а? Вылазь. Или он умер? Он умер? Или... Ага, так. Тихо. Стоять. Здравствуйте. Тихо. Ага, везде вообще. Зараза. Так, тихо. Давай. Ага. Так тебе не надо, гадина. Ползем, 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 ползем. Тихо. Стой, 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 стой. Так, блин, заблокирован. Это что у нас? Да, восстанавливает. Вот так вот. Так, где чуваки еще? Ага. Так. Зараза какой, а? Умер он, нет? Умер. Так, где еще? Где еще заразы? А я вижу тебя. Что орете-то? Что не везде, нифига. Готов он. Ну, давай, вылазь. Все? Есть что? Почему здесь знак? Наверное, карта опять неправильно воспринимается мной. Понаставили всякой фигни. Конечно. This would be a good time to find somewhere else to work. Да, действительно, не работайте с мудаками. I never thought of that. Shooting people isn't always the answer. Да, блин. Да, ёлы-палы. О, да. Так, штурмовая винтовка и пистолет. Так, посмотрим. Я не знаю, нужна мне штурмовая сейчас винтовка или нет. Но я его возьму. Пистолет. Какое-то говно нашли. Ладно. Что тут еще интересного есть? Броня по-прежнему дерьмо. И картус так. Ну, возьму получше. Ничего нет. Пистолетики тебе нужны? Бери этот. Так, а ты, чувак?
Хотя не повезло. Ну, потому что тебя никто не любит. Вообще никто не любит. Так. Да ну тебя нафиг вообще. Разговаривать с тобой даже не хочу. Так. Блин, ты собака некращенная. Ага. Давай в тебя то же самое. Ну, конечно, везде, да. Да вылазь. Кто-нибудь из вас вылезьте. Что ты так орешь-то, а? Ой, ну кто-нибудь из вас вылезет, ну бесите уже. Стоять. Куда ты вылез-то? Блин, всех убили. Всех убили. Какие они толстые. Потому что бегает, как козлина. Так, ща. Блин, дробовик это отстой, нет. Сейчас, не здесь дробовик. Блин, ну куда и куда? Не в кого пока. Да что ж ты орешь-то все время про врагов, которые везде? Какой перегрев, не вовремя. Сделай ему больно. Да блин. Да блин. Не вовремя перегрев, вылазь. Давай уже. Козлина какая, а? Ну, давай уже вылезай. Отлично. Сдавайся. Давай. Where's the Quarian? She's not here. I don't know where she is. That's the truth. Врешь. Ну, ты хоть раз, в принципе, интересно. Так. You better start explaining before I lose my temper. The Quarian isn't here. Said you'd only deal with the Shadow Broker himself. Impossible. The Shadow Broker only works through his agents. Nobody meets the Shadow Broker, ever. Even I don't know his true identity. But she didn't know that. I told her I'd set a meeting. But when she shows up, it'll be Saren's men waiting for her. Give me the location, now. Here on the wards, back alley by the markets. She's supposed to meet them right now. You can make it if you hurry. Am I supposed to just forget your part in all this? Hey, I came clean. I told you about the meeting. Besides, I've got my own problems now. The Shadow Broker wants me dead. I have to disappear. Forget about me. I'm a ghost. Даже не знаю. Ты мне не нравишься. Ты мне очень не нравишься. Может, валить тебя, чувак. Давай ты это. Too many people died here, Fist. Давай попробуем. You don't get to walk away. Ей. Отлично, обращайтесь. That Quarian's dead if we don't go now. Да, это проблема, кстати. Она погибнет, мне кажется, потому что я сейчас вот... Да, вот именно так. Да блин, вот именно сейчас я должна была не туда ткнуть. Так, все. Взять все, потом будем эти.
Сейчас... О, господи, только не говорите, что на меня сейчас нападать будут всякие уроды, да? Ой-ой-ой-ой-ой, собака, ты не крещен. Ай, куда ты? Блин, на тебя гранату. Блин. Жри. Да. Стой. Нет, вот это. Разорвало тебя, чувака, да? Как? Где еще? Где еще? Ага, вижу. Стоять. Так. Жри вот это и... Тихо. Ну ты же умер. Блин, он там... Ой, да плевать. Кстати. И чё, и тебе ничего? Да стой ты. Это нормально сейчас было? Вставайте уже и пошли. Так. Ну куда только бежать, блин? Где я? Не туда? Что-то не взяла? Что случилось? Блин, мне заново, наверное, придется отчет. Почему здесь обозначение? Сюда надо? Нет, ну Гонева. Не может быть. Куда? Я же отсюда пришла. Что такое? Блин. Нет. Здесь где-то. И... Блин, как это бесит, эта карта, не могу. Поговорите с генералом. Блин, это, видимо, какое-то другое задание, а? Кот пришел уже. Да, я, короче, не знаю, куда. Я забыла, куда бежать. Мне стрелочка. Да все, она сейчас помрет. А я сохранилась. Отстой. У меня кот под ногами. Стоп. Сейчас. Кот, ты опять лег прямо под эти, да, колеса? Зачем? Зачем ты туда лег? Вот скажи мне, пожалуйста, а, животное? А? Да, что такое? Что такое? Что такое? Что ты мне в рот лезешь, а? Что такое? Сейчас, секундочку. Так. Фу. Так. Маленький. Вот. Куда сейчас надо бежать? Ау, кот. Кот, аккуратно. Упадешь сейчас. Блин. Ну как так, а? Я прослушала, куда бежать. Да я, в принципе, даже если не прослушала, куда бежать, я... Так.
Так, вот. Фиста, мисс Лонд. Кот, ты удобно устроился? Ну вот и какого хрена сейчас, вот тут заблокировано, отлично. Кот, что ты делаешь? Кот, ты меня сейчас разденешь, не надо, пожалуйста, меня за это забанят. Кот, не... Кот, ты зачем это делаешь? Неужели я успею? Я успела. Я успела, несмотря на кота. Я успела. Сладкий. Ой, такой сладкий. Сейчас. Фух. Ложись аккуратно только. Маленький. О как. Тихо, стоять. Так, а ты мне не помогай, животное. Ну, чё это ты мне... О, все, началось. По мне сейчас ползать будут. Гарус сдох. Так, кот, прекрати. У меня тут попугай кошачий. Тихо, куда на стол? На стол нельзя. Нельзя на стол. Сейчас, так. С вами все в порядке. Кот, на стол нельзя. Да. Ути мой сладкий. Ути мой маленький. Так. Будем пафосны. Куда? Нельзя это грызть. Нельзя. Это грызть нельзя. Это наушники. Нельзя. Все, кот выспался и начал бесчинствовать. Не... Волосы жрет, все жрет. Ложись, все. Только не жри, брось эти наушники. Maybe you better start at the beginning, Miss. My name is Tali. Tali Zora Naraya. We don't see many Quarians here. Why did you leave the flotilla? I was on my pilgrimage, my rite of passage into adulthood. I've never heard of this before. It is a tradition among my people. When we reach Не maturity, жрать we leave the наушники ships of our нельзя. parents and our people behind. Alone У we кота search the stars. зубы режутся, и он все грызет сейчас. У него нет двух нижних зубов передних. Он щербатый. И вот. What kinds of things do you look for? It could be resources like food or fuel, or some type of useful technology, or even knowledge that will make life easier on the flotilla. Through our pilgrimage, we prove that we will contribute to the community, rather than being a burden on our limited resources. Так. What kind of evidence did you find? How'd you get it? During my travels, I began hearing reports of Geth. Since they drove my people into exile, the Geth have never ventured. Куда кусаться? I Нельзя. was curious. I tracked a patrol of Geth to an uncharted world. I waited for one to become separated from its unit. Then I disabled it and removed its memory core. Буду держать, чтобы он не жрал наушники. Some kind of defense mechanism. What did you find out? Тихо, тихо, не Most of падай. the core was wiped Не clean, падай. but I salvaged something from its audio banks. Eden Prime was a major victory. Нельзя жрать. Ничего нельзя жрать. Кот, уймись. That's Saren's Ты voice. мне мешаешь сейчас. This proves he was involved in the attack. Квайгон. Квайгон. Нельзя кусаться. Нельзя кусаться. Что такое? Это что такое? А? Ты же кот. Ты же умный. Ты зачем кусаешься? Ты же не сам... Да что ж ты делаешь? Отдай. О, Господи, хвостатая, ушастая.
He said Eden Prime brought him one step closer to finding the conduit. Any idea what that means? The conduit must have something to do with the beacon. Maybe it's some kind of Prothean technology. Хватит кусать. Не Wait, кусай. there's more. Saren wasn't working alone. Вот такое вот животное. Eden Prime was a major victory. The beacon has Сейчас brought us one залезет. step closer to Да. finding the conduit. Вот так вот. Драть нельзя. Вот так вот. У меня попугай. Вот он. I don't recognize that other voice, Ты the one попугай? talking about reapers. Ты попугай? Нельзя драть спинку кресла. Вот так вот. Что ты делаешь, а, животное? О, Господи. I feel like I've heard that name before. Что ты делаешь? According to the memory core, the Reapers were a кусайся. hyper-advanced machine race that existed 50,000 years ago. Блин, кошмар The Reapers какой. hunted the Protheans to total extinction, and then they vanished. At least, that's what the Geth believe. Sounds a little far-fetched. A vision on Eden Prime. I understand it now. I saw the Protheans being wiped out by the Reapers. The Geth revere the Reapers as gods, the pinnacle of non-organic life. And they believe Saren knows how to bring the Reapers back. Вот так вот. The council is just going to love this. This is a lot to handle. They might just ignore everything we tell them. No matter what they think about the rest of Не us, кусайся. those audio files prove Saren's a traitor. The captain's right. We need to present this to the council right away. What about her? Да, кот. Да, именно. My name is Tali. You saw me in the alley, Commander. You know what I can do. Let me come with you. I thought you were on your pilgrimage. The pilgrimage proves we are willing to give of ourselves for the greater good. What does it say about me if I turn my back on this? Okay. Saren is a danger to the entire galaxy. My pilgrimage can wait. I'll take all the help I can get. Thanks. Ой, You won't regret this. Вайгон. Anderson and I will Вайгон. go ahead to get things ready with the council. Лапы-то с меня сними, пожалуйста, а? Ну тяжелый ты все-таки. И что ты жрешь там, а? Да что ж происходит-то? Не надо жрать спинку кресла, живот. Да что? Ну и что? Да? Кошмар какой. Ну и как мне? Ну сидеть мне неудобно же, животное. Давай ты как... Да, молодец. Животное. Так, ладно, убираем. Берем. Так. Берем. Ой, Господи. Ты маленький дурик. Дурик, у которого еще не все усы выросли, да? Дурик. И зубы. Да. Биотических умений ни у кого нет. Хреново, ну ладно. Все. Концерт кошачий окончен. Катина нас покинула. Так. Посмотрим. Блин. Получается, я потеряла несколько заданий. Отстой. Ну ладно. Ой, обидно. Ну ладно. Ну, блин.
Ну ладно. Так. Ага. Ну, пойдем отдадим ей инфу. Спусти меня. Опусти меня, дверь. Да, животное, ты где сейчас? Ты там не под... Все. Я все время боюсь наехать на котиную лапку. Commander Shepard. Здравствуйте. My name is Samesh Bhatia. Forgive the intrusion, but I have nowhere else to turn. What do you need? My wife was a Marine. She was in the 212 on Eden Prime. I've requested that my wife's body be returned to me for cremation, but the military has refused my request. Why did they refuse your request? There's got to be some reason. I don't know. All I know is that they have declared it impossible for my wife to be returned to me. Очень неприятно. О, тигр, пантер, прыгает там. Вреднюка какая, блин. Квайгон. Чё ты такая вреднюка? Не кот, а катастрофа. Котастрофа. Ты котастрофа, понял? По кровати бегает, как сумасшедший. Так. Я выясню. We'll look into it. The man in charge of my case is Mr. Bosca. When I last saw him, he was in the expensive bar over there. Thank you for your time. I just want to give my wife a proper funeral and the respect she deserves. Маленький какой зайчик. Так, бар. Блин, надавали задание, ужас. Тут домой. Ну давай, раз оно тут рядом. Поговорим с дипломатом. Где там этот бар? Это явно не оно. Ага. Ты? My goodness, you're Commander Shepard. Your activities made for quite a briefing in the diplomatic corps. Is there something I can do to assist you? Ребенок, ты опять под колеса хочешь лечь? Привет, красавой. Еще раз, ай. Так, ребенок, а ну-ка вылазь оттуда. Так. Yes. A man named Samesh Bhatia is having some trouble cleaning his wife's body. Ah, Mr. Bhatia. A good man in an understandably frustrating position. Дурик. I wish I could help him. Serviceman Nirali Bhatia died on Eden Prime, as Mr. Bhatia no doubt told you. Her wounds are inconsistent with any type of weapon damage we've seen before. That is why her body is being held. You think that her body might be dangerous or contaminated? No, Commander. Nirali Bhatia is not dangerous. Her body is in fact extremely valuable to the Alliance. The tests we're conducting may lead to better defenses against Geth attacks. Respectfully, Serviceman Bhatia may save more lives in death than she did in life. How long do you think this research is going to take? This is a long-term study. I wouldn't expect the bodies to be released for a year or longer. You gotta have a lot of bodies. Can't you release one? Very few bodies had this new type of weapon damage, and very few were in good enough condition to study. Beyond that, Commander, we need as many bodies as we can to get a reasonable sample size. When will this research result in actual new technology? If we're lucky, we'll actually realize usable technology from this study in a few years.
I'll tell Samesh. Next time you cut up a dead soldier, at least tell her husband the truth. That was just the reaction we were hoping to avoid, Commander. But if you think it will help, tell Mr. Bhatia the truth. Perhaps he will understand. Ну, вообще так Please let me тоже. know if you have any other questions. Не знаю, тебе бы, наверное, тоже не понравилось, если бы у тебя так вот тоже забрали близкого человека и не сказали, что с ним, и куда, и почему. И труп не выдали, чтобы похоронить. Гарус, ну пусти ты меня, ну что ж, котики, вы достали меня сегодня уже все. Открой дверь. Так, котик там лежит. Ой, как он любит под колесами развлечься. Здравствуй. Hello, Commander. Hello. Has any progress been made with Mr. Bosker? Will he return my wife's body? Так. Давай вот. Нет, не надо. Допустим. It's not as simple as I'd hoped. The military needs your wife's body for important tests. Tests? They're holding my wife's body for tests? My wife served the Alliance faithfully. She gave her life for humanity. And this is how they repay Это her. важно, понял? Mr. Bhatia, Очень your важно. wife died Очень defending важно. humanity. We still need Важно. What right does the military have to hold her body? She's already given her life. If the military had asked your wife to submit the test to save human lives, what would she have said? It doesn't matter. She's dead. I just want her to come home. I miss her so much. Видишь, нет. Let them run their tests. Let my wife save lives so that others are spared the loss I Фак, feel ну today. ты похоронишь, она же не Goodbye. будет у тебя в квартире лежать, правда? Thank you for finding me answers. Ты странный какой-то. О, господи, блин. Иметь дело сложно с такими людьми, конечно. А потом, когда возникают проблемы какие-то, они бегут: у нас проблемы, блин, а почему вы не делали эти изучения всякие? Не изучали там всякие вещи. Как не стыдно, не изучали вещи. Нас сейчас надо спасать. Так. Допустим, спутница. Потом. Я туда не пойду, у меня там были проблемы страны сообщения. Просканируйте. Репортеру надо отдать. Ага. Только я не помню, где она была. Ну, серьезно, репортер. Передать информацию. Верхние жилы. Ага. Верхние жилы. Сейчас отправимся. Вот так вот. Только верхние нужны. Давай рынки. Где-то здесь она была. Так. Где-то там, точнее. Хотя, вот там, по-моему, она стояла. Ага, вон она. Word on the street is that you've been busy. Congratulations on taking down Fist. Спасибо. I was sure he was a big player in anything going on here. Did Да, you find нашла. anything in his office that could help me? These OSDs might have the information you're looking for.
Не подведи меня, зараза, я ж тебя прибью. Here, Commander, for your trouble. Я нервный человек. What would my future cooperation be worth? Say, an interview when my investigation is over? Exclusive? You talk to me before you talk to anyone else? That would be worth quite a bit, and I'd be very happy to compensate you accordingly. Here you are. Now, if you'll excuse me, I should go see what's on these discs. Не, ну ладно, дам интервью, будет пафос. Будем делать пафосную шапорту. Так. Фу. Что еще? Необычные данные, система гидры, странные сообщения. Вот это. Давай попробуем найти. Так, где они еще раз? Стоп. Система. Не, в систему мы сейчас не отправимся. Вот это. Система гидры. Спутница. Системы это не сейчас. Логово кор. Ладно, пойдем туда. Надо плыть. Ну-ка в клинику зайду, посмотрим. Может, она мне даст какие-то лечилки. Все равно туда. О, Яшечек. Как это 0? Блин. Женщина. Не, так. You can and you will, or your story won't stay secret for long. Don't disappoint me, Doctor. Вот так. Oh, Commander Shepard. Здравствуйте. Здравствуйте. Every time I come in here, I see someone threatening you. Who was that? Someone from my past. I can take care of it. I might be able to help you. I was fired by my previous employer for giving out free medical supplies to clinics like this. They never filed any charges. They just wanted me to leave without any fuss. But somebody must have found out. Now they're blackmailing me. I have to give them what they want. If the board finds out about my past, I could lose my license. They'll shut my clinic down. Блин, настройки стоят. Хай. И все так плохо. Так. Я могу помочь. Только расскажи подробнее. I have to give some of my medical supplies to a merchant in the markets. They expect delivery today. Give me your contact's name. I'll deal with this guy. Давай. Deal with him, but won't they expose my past? Ну, доверьтесь мне, но это чревато, конечно, не надо. Я опять запаникую, какую-то фигню сделаю, кого-то не того убью, что-то не так отвечу. Мне нужно припас. Так. Вообще интерфейс первой помощи. Неплохо бы Гарусу. Пускай будет. Что он дохнет в последнее время. Так. Что тут у тебя? Стимулятор? Не надо стимулятор. Так. Этой. Так. Синий больный стимулятор. Интерфейс. Сильная ткань. Давай. Гарус. Ага. Так, что-нибудь я еще интересного нашла?
Так, ладно. Угу. Пускай. Угу. Ничего. Так, дробовик, все нормально. Этот. Ну, эти бронебойные, конечно. Все, побежали. У нас еще задание. Ой-ой-ой. Это недоразумение, стой. Ты ничего не видел, чувак, все хорошо. Я не туда нажал. Так. Так. Ладно, тогда пойдем по этому. Так, стоп. Еще раз, куда надо? Пам-пам-пам. Найти можно в районе нижних рынков. Нижний рынок. Верхние рынки здесь, значит, это академия, понятно. А нижний Логовухора. Угу. Блин. А нижние рынки где? Логично, что если есть верхние рынки, есть нижние рынки. Да. Идем туда. Открой дверь, ну открой дверь, ну открой дверь, черту. Так. Здесь, наверное, где-нибудь. Лестница, ага. А это что? О, зелененький, здравствуй. 50 рублей. Шо, 50 рублей мне нравится. Здравствуй. No doubt you've just come back from the colonies. Will you be needing supplies? What colonies are you talking about? Oh, my mistake, Earth Clan. I assumed... It doesn't matter. Pharos? Novaria? Well, if you haven't heard of them yet, I'm sure you will soon. Понятно. But it doesn't matter where you hail from. My goods are available to all. What can you tell me about Novaria? Рассказывай. Corporate capital of the Attican Traverse. Very cold. Very snowy. I don't get too many clients from there. They all have their own private suppliers. I'd like to know more about Pharos. It's an old Prothean world. Their buildings still litter the surface. The humans aren't the first to colonize it, but they are the most recent. I just realized I haven't heard from my contact on that planet for some time. Well, I'm sure he's fine. Oh, товары. Show me what you've got. Most excellent. I am sure you will find something pleasing. Так, ой-ой-ой. О. Лицензия. Блин, я уже одну такую штуку не купила, надо покупать. Наверное, она нужна. Остальное все по... Блин, чувак. I think I'll be going. Да какой пойду? Да
Проскипала. О, господи, Таля. Да, мне нужны припасы, еще раз посмотреть. По-моему, все дорого. Ну да, по-моему, все дорого. Так. Угу. Что-то все очень дорого. Хорошая штука. Так. Дорого. Там же нижние рынки, надеюсь. Это нижние рынки или... Да, нижние. Здравствуйте. Я думаю, что, кстати, сейчас вот попробую вот это вот закончить и... Наверное, на паузу стрим, потом, может быть, в Виванте поиграем. Посмотрим, или я чуть-чуть еще. Так, подожди, мне нужно идти. Я сделаю так. Ага. Здравствуй. Hello there. Welcome to Moorland's famous shop. Мало ли. You want many good supplies, yes? Ага. You were expecting a delivery of medical supplies. But I was told the doctor would be bringing them. Things have changed, Moorland. The change, but the doctor... I don't... This is not right, human. Shut up, Moorland. I told Baines you'd screw this up. What the hell's going on here? Who are you? Да, кошмар. Кошмар. Leave the doctor alone, or you'll have to deal with me. We can end this if you just bring me those supplies. Otherwise, I'll start telling people about the doctor's little secret. Ах ты ж скотина. Maybe we can find a way to make both Да, sides попробуем happy. поговорить. Давай попробуем убить тебя. Так, стой, подожди. Подожди. Ты где вообще, козлина? Вот он. Давайте его вот стоять. Сейчас. Я присяду. Вот так вот. Ну, вылазь, давай. Вот, блин. Ну, давай уже. Ну, что ты туда? Идиот ты тупой. Ага. Здравствуйте еще раз. Well, that'll certainly change things around here. For the better. He was a brute. Он злой, конечно, очень злой. What do you know about Baines? I have never met him, human. I only work with the one who spoke with the doctor. Let me see what you have. Oh, you will be pleased, I think. Very good things I have. You will see. Да, посмотрим. Давай возьмем для интенданта. У каждого надо брать, блин, всякие вещи. Я не помню, кто там, что там, и улучшение. Целение, улучшение. Возьму одну, ладно. Так. Надо поговорить с доктором. Наверное, я закругляться буду после разговора, но это не точно. Если там дальше что-то интересное будет. Не поняла. Здравствуй. You're Commander Shepard, the hero of Eden Prime. I am so honored to meet you.
Ну, окей. Nice to meet you. And you are? My name is Conrad. Conrad Werner. They say you killed more than 100 Geth on Eden Prime. I spent most of my time trying to stay alive and help the colonists. Hey, I know you're probably busy, but do you have time for a quick autograph? Не, ну я там мелкие квесты выполняю. Пока. Да ладно, вот тебе автограф с таким лицом еще. Anything for a fan. Here. Thanks. I really appreciate it. My wife is going to be so impressed. I'll let you get back to work. Oh, but next time you're on Earth, I'd love to buy you a drink. Не надо, я едой лучше. Выпивка это не очень. Так, ладно. Бегом. До доктора. Открою дверь. Она сейчас мне скажет: блин, ты все испортила, загружайся. Все было хорошо, а ты, блин, убил Крогана. Зачем ты его убил? Он был такой хороший, мне угрожал. Ладно. Очень надеюсь, что такого не будет. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Commander, how did things go? He won't be bothering you anymore. Really? That's a great relief, Commander. Thank you. I can't pay you for your help, but I can give you a discount on any supplies you purchase here. The thug said he worked for a man named Baines. Sound familiar? Baines? I wonder if he means Armiston Baines. We worked together a long time ago. What can you tell me about him? Last I heard, the Alliance military was contracting him for some research in the Traverse. We should follow up with Captain Anderson. Хорошая идея. We'll see what the captain can tell us. I wish I could tell you more. Is there anything else I can help you with, Commander? I'll be going now. Goodbye, Commander. Nice talking to you. Так, я думаю, что сейчас я стрим закончу. Возможно, мы там поужинаем. Вот, и это. Вернемся уже, поиграем в Дивайнити. Ну, прям не обещаю, потому что он сейчас кот, и мы его опять будем попробуем кормить цыпами. Вчера у нас это не получилось, потому что кот цыпленка засунул в лоток и закопал. Вот. Поэтому, может быть, и в Дивайнити мы сегодня не поиграем, но есть такая вероятность, поэтому можно как бы оставить в закладках страницу, там периодически обновлять, но где-то через минут 30 мы можем вернуться. Вот, уже играть в Дивайнити. Наконец-то ее допройти, потому что игра мне как-то уже... Ну, не знаю, она не то, что мне не нравится, но чем-то она меня напрягает. Вот, поэтому вот так вот. Так что спасибо всем за то, что смотрели. Завтра я, наверное, где-то с 20 там 00, может быть, 21 по МСК буду продолжать Mass Effect. В общем, еще раз всем спасибо. Вот, и до встречи, может быть, в Дивайнити, может быть, до завтра. Пока.